Tuzan i rel ka duhmi te cu Galati a ngan panga a hme pakhat zawn te khan van thawk ka duh i Galati a ngan panga a hme pakhat. A luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u sih law sal ah khan i sal ṭhan ti hlah u sih a timi te hi mah te hin van thawk ka duh. A luatmi kan si cang timi hin i Bible chungah hin zungzal nunnak co dingah vanram phak dingah vanram co dingah hin a sia a herh bakmi minung pahnih ṭha tein an um i cucucu zungzal nunnak zeitin a kan co khawh hnga ti kha Jesuh sin bak ah an rak hal, an rak kal i pakhat pa cu mirum tlangval pa kha a si. Mirum tlangval pa a si. Mah Thai thawngṭha dal 19 16 in 24 chungah khan kan hmuhmi a si. Hi pa hi zungzal nunnak conak dingah zeidah ka tuah lai ti kha Jesuh Khrih sinah a kal i a rak hal. A rak hal i cu a rak hal lio ah cun Jesuh nih a timi cu dawtnak kong hei ti bantuk te hna le mah cucun a tuah dingmi tete kha a von chimh. Mah a chimhmi ah khan ka tuah dih cang ti. A ṭha tein ka tuah dih cangmi, ka zulh dih cangmi si ee hi pawl hi cu zeidah um rih hnga tiah a vun ti. Kha lio caan te i a timi te hi mah thai hlei kua te kha tawi tein ka vun rel ta hmanh lai. 19, 16 in. Hika zawn te hi kan ca sullam ngai tukmi si. Voikhat cu mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i, "Saza, zungzal nunnak co awkah thil ṭha zeidah ka tuah lai?" tiah a hal. Jesuh nih cun zeidah, zeicahdah thil ṭha dah, zei thil ṭha dah timi cu na ka hal. A ṭhami cu pakhat te lawng pei um ko cu. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia kha ta na zulh ko hna, tiah a ti. I tlangval pa nih cun zei nawlbia dah tiah a ti. Jesuh nih lai va nawng hlah, nupa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa upat hna, na minung hawi hna kha nangmah bantukin va daw hna, ti hna hi an si tiah a leh. Hi nawlbia cu ka zulh dih cang hna, zeidah zulh awkah ka herh rih tiah a ti ṭhan. Jesuh nih a lehmi cu mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zual hna law cun tangka na hmuhmi kha misifak va pe hna, cuticun vancung khua ah na chaw va na ngei lai, ra law ka zul tiah a ti. Cu bia cu tlangval pa nih khan a theih tikah a ngaih a chia i a kal, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si timi kha kan hmuhmi si. Hika zawn ah hin a kal hnawhchan te cu zungzal nunnak conak ding ca kha Jesuh sinah a sia herh tuk a va hal bak. Jesuh nih a rak chimh ve tling khitkhet tein, tling khitkhet tein a chim i a donghnak bik te bia an ruahmi te cu na ngeihmi vialte kha zuar law misifak kha ṭhen hna law rak ka zul ti. Mah mirum tlangval pa cu aa let bak, a kir bak. Cu bia cu tlangval pa nih a theih tikah, mirum tlangval pa nih a theih tikah a ngaih a chia i a kal ti. Hika zawn te langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian Jesuh Khrih nih khan mah tlangval pa kha hitihin a lung kha a thlen khawh ko si lo mei? Pathian a si vuk tiah hitin van thlen colh ding khi si ko cu. Sinah khan thleng colh lo zeitin ah tuah a cawnpiak mi kha nan hmuh lai ti. He tiah a cawnpiak ko cu. Hika ṭha tein kan hmuh khomi a cawnpiak len, a cawkpiak len. Kannih caan tampi ahcun kannih zong hi ti Pathian nih khin dakaw kan thleng seh, kan thleng seh ti rorum khi kan bawh cu. A cawnpiaknak kha ngai duh ṭung lo in ti thlen bak kha a bawhmi kan tam tuk cu. Jesuh nih khan cuticun Pathian a rianṭuan ning salam ah pa kha a thlen beh ko lai cu, va cawnpiak len hau lo. Ṭih hlah, na thinphang hlah, kan kham. Thinphan ning zeihmanh lo, ese si ko te ti colh ding te khi si ko cu si lo. A cawnpiak ṭha tein a cawnpiak. Hi pa te a poinak zei si ti si ahcun aa let. Pathian Jesuh nih a chimhmi kha a cohlan khawh lo tikah ti aa let. Cucaah cun langhter ka duhmi cu a si ti si ahcun Jesuh nih Pathian cawnpiak, Jesuh nih a kan cawnpiakmi Pathian bia khi Kan cohlan lo ahcun thlennak timi hi a har tuk. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Kan i thleng hlei lai lo makhi. Kanmah ning kan si lengmang ko lai. Caan tampi ahcun khakha si cu. Hi a ṭha lo ka tinak si lo he tiah thla kan cam mi a biapi tuk. Zeidah si tiah kan ton tawn mi pakhat pahnih ahcun Laimi ah hin tlawmpal tete balance hnih pah hau mi cu pakhat khat chungkhar ah kan fale kong ah a tlam a tling deuh lomi te a hong um a chimh hal an hong um i an hong pial thliahmah. Mah bak khan nu le pa nih he tiah Pathian bian he tiah cawnpiak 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 a haumi ah khan tlang hna kan kai i ni sawm li nan rawl kan ulh tak ko hna cu kan fale thlennak ding khan tlang tu a va kai anih kha theithiam ko lo mei. Makha tlang kai thlacam kha ṭha lo ka tinak si maw? Si lo, a ṭha tukmi si. Asinain a fapa, a fanu a pial cu amah mi thlennak ding ca cun Pathian bia an cawnpiaknak a si. Bawipa bia kan he tiah rawl tuh bak in tuh a hau cang cu. Ka fa ni khat chuak ah, ka fa tiah zan khat chuak ah he ti ding. Mah kha kha khoika lei dah kan kal ti si ahcun Tlang lei ah kan kai. Tlang lei kai ṭha lo ka ti dak a ṭha ko ee. Sihmanhsehlaw cuticun lam zumtu kan nunnak i lam kan hruai dan a si lo. Jesuh Khrih nih pei mirum tlangval pakhat he a cawnpiak cu. Asinain a poimi belte cu anih cu a cohlang kho lo i Jesuh nih a cawnpiaknak a cohlan khawh lo tikah aa thleng kho lo, thlen lo tein a kir timi hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu he tiah thla kan cam tluk tein Pathian bian he ti i cawnpiak hi mah hi a biapi taktakmi thlennak a hrampi bak a si. Thlennak a hrampi bak a si mi hi. He tiah Bible pakhat te kan hmuh khat mi te rel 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 in khati khan kan fale te kha bak kha in kan khaih hna i he tiah kan pek hna si cun ti an theihmi cu dakaw an lung ah cun a cami an nun nih cun a tuah cu mu zeidah kan i bawh peng ti si ahcun thi deng in he tiah thla kan campiak hna lai i kan fale kha an va thleng lai tiah a metat khi a hlat ngai cu. Methodology khi theihthiam ko lo mei kan hmanmi method kha dakaw khati khan a kal sual lengmang cu. Cucaah cun dakaw chungkhar zongah khin kan dam kho tawn lo cu. I voikhat cu khi a tlau deuh ngaimi hna kan hmuhmi hna khin an nu le an pa bak nih dakaw thla an campiak hna lawng si lo he tiah an tlaih bak hna cu, an dirkamh hna cu, an dirhnawh hna cu, kha bak nih khan dakaw a donghnak ah cun a then bak hna cu. Kannih cu khakha si loin zei lei dah kan ṭan ti si ahcun khatlei ah kan va ṭang i mah kha lei kha a ṭha cu a ṭha lo ka ti duhnak si lo, khakha a biapi tukmi si ve ko. Sihmanhsehlaw Jesuh he Jesuh nih minung thlennak, Jesuh sinin thlennak a hmumi hna hi a cawnpiaknak a ngaimi an si ti hi Pathian nih fiannak kan pe cio ko seh. Mi a biapi bakmi si. Hi pa cu mirum tlangval pa te cu Jesuh chimmi kha a pom kho bak lo i thlen lo tein kil ve ko. Thlen lo tein kil ve ko. A pahnihnak um ṭhan. A pahnihnak pa cu Nikodemu a si. Hi cu Johan thawngṭha dal thum ah khan kan hmuhmi a si i anih hi zungzal nunnak conak ding caah anih zong a va kal bak ve i Jesuh Khrih a va ton i a va hal ve. Pathum khan ka rel cawk lai lo, a tlangpi in ka van chim colh ko hmanh lai. Zan khat cu Jesuh sinah khan a va kal. Hi Nikodemu hi mu, Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saza na si ti kha kaan hngalh. Pathian nih an umpi lo cun hmelchunhnak na tuahmi ahohmanh nih an tuah kho lai lo a ti. Jesuh nih cun biatak kaan chim, ahohmanh hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak na hmu kho lai lo tiah a leh. Nikodemu nih cun zeitindah patling a si cangmi nih cun hrin ṭhan cu ka si khawh lai? A nu paw chungah cun lut ṭhan hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo tiah a ti. Jesuh nih cun biatak kaan chimh, ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo a ti. A donghnak tiang bia an van i ruah thluahmah te khan cucu cu a si kho lai lo, si kho lai lo timi lawng tein a kal thluahmah i a dong an pahnih biaruahnak hi Nikodemo nih khan a si kho lai lo ti rorum kha si ve ko. Zumtu tampi cuti kan nunnak ah hin nihin ni Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi tete ka van lak i ka chim tikah a caan ahcun ai a si kho bal lai lo si kho bal lai lo ti nih a kan tei tuk ve tawn cu ani zong hi si kho lai lo ti bak nih a tei tuk a nun ah hin cuka zawn ti ahcun zeidah a vong lang ti si ahcun Nikodemu cu Farasi pakhat a si ve tikah a pakhat tak te fiang taktak a langhtermi cu ti in ti le thlarau hrin ṭhannak na ngeih lo ahcun a ti bak. Ti in hrin ṭhannak timi tipil innak timi hi a sullam te pakhat te van lak ta ka duhmi cu John the Baptist tipil petu Johan kha ti. Kha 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 Jesuh Khrih rianṭuan a thawk hlan deuh i thawngṭha a rak aupi tikah hin nan sualnak i ngaichi u tipilnak ing u tiah he tiah a au he tiah thawngṭha kha a phuang. Cu lio cun a sinah mi kha an kal i an sualnak an i ngaichi tipil an ing i Jesuh Khrih zong kha tipil ing ve ka lio ah khan Hika zawn ti ah ti in tipil innak kan ti lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun sual ngaihchihnak sual ngaihchihnak ka sual ka ngaichih tiah a sualnak aa theimi hna dakaw an va kal i cuti te cun tipil cu an in cu. Farasi a simi pa Nikodima cu Niku Farasi pawl i an thadernak cu zeidah a si ti si ahcun annih hi Nawlbia zulh lei ah a tling ngai vemi an si tikah ka sual ti hi an cohlang kho lo. Misual ka si ve ca kei zong hi ngaihchihnak te tipil ing dimi ka si ti hi Farasi a simi Nikodema nih a co kho lo, a cohlang kho lo. A co, a cohlang kho lo. Ci tikah cun Jesuh nih cun a cawnpiakmi, a chimhmi cu a hna nih a theih i a pian zong a piang ko nain a cohlan khawh lo tikah a donghnak i an biaruahnak cu a si kho lai lo ti khan annih zong hi an dong ve. Nikodemu nih a a si tak na chimmi cu a si hmailei ah kal ka hlang ve lai ti si lo nih cu a si kho lai lo ti te si ko. Langhter ka duhmi cu kan theihmi thawngṭha bia Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hna pawl hi kan cohlan ve lo a si siah cun ti thlennak taktak cu kan nun ahcun a um bak lai lo. Zei ruang ah dah dawtnak zumhnak kan ngei ko nain zei ruang ah dah dawtnak cu kan nun ah kan hmuh khawh ve lo? Zei ruang ah dah zawnruahnak cu kan nun ah kan hmuh khawh ve lo? Zei ruang ah dah ngaihthiamnak cu kan nun ah a tlai khawh ve lo kan ti si ahcun kan theihmi Pathian bia hi kan nunnak ah kan rak cohlang tak lo tinak a si. A theih cu kan theih nain kan nun lamhruaitu taktak ah kan rak i lak kho ve lo cu. Nikodemu a dirhmun le mirum tlangval pa dirhmun bantuk a dirmi hi kan tam ngai cu. Khate kha tuzan i van langhter tak ka duhmi a si. Kan nun ah a pahnihnak ah zeiruang dah thlennak timi um khawh lo ti si ahcun Pathian dawtnak le Pathian kong hi kan ruah caan a rak tlawm tuk. Kan ruahmi thil bak kha kan lungthin ah um i cu kan lungthin ah ummi cu kan nun nih a zulh bak ko cu. Na ruah peng a si si ahcun na lungthin ah um lai i na theih peng a si ahcun na lungthin ah um lai ti na nun nih a zulh bak ko lai. Kha Pathian kha kan ruah caan a tlawm tuk tikah kan lungthin ah rak um lo tuk. Kan lungthin a um lo tuk tikah zeidah cang cang ti si ahcun kan nun ah thlennak taktak timi Pathian nih a kan duhpiakmi thlennak taktak timi hi kan rak hmu kho, kan rak co kho tawn lo. Ruah deuh a hau, kan lungthin chungah chiah deuh a hau, khal di khan kan nun ah zul cu tahchunhnak ruat hmanh usilaw thaizing zingka nazi panga susi tuah ah thawh ka hau timi kan thluak nih kan ruah cun kan lungthin um i zing panga cu kan hlau ko cu. Culamai paruk ah cun a hmun na phan cang cu. Pasarih ah cun item na di deng cang cu. Pariat ah cun cawk phah cang cu. Kan ruah bak mi kha dawkaw kan lung um bak cu. Cucaah cun Pathian dawtnak ti bantuk te hna lo mei Pathian kong te hna mah cucun ngaihthiamnak hei ti bantuk te hna midung midang cung i zaangfahnak ti te hna Pathian nih a kan Khrih nih a kan cawnpiak mi kha ruah deuh khi rak hau. Thil dang kan ruah tuk tikah thil dang nih kan lungthin hmunhma a lak tuk. Cucaah cun kan van i manh caan tete ah hin zeidang kong ruah lo tu cu si ve hlah e kan ruat ko lai ta. Sihmanhsehlaw Pathian kong ruat deuh hna usih. Kan ruah deuh paoh cu kan lungthin ah um deuh ko lai. Na lungthin ah a um paoh ahcun Pathian nih an duhpiakmi nunnak chungah kar na hlang ve ko lai. Kan lungthin ah ummi hnek tuk zong kan hauh ṭung lo i kan lungthin ah a um bakmi cu hnek tuk kan hau lo hi. Kan ṭuan ko cu, kan tuah cuahmah ko cu si lo mei. Kan lungthin ah um lomi hi dakaw hnek kan hauh ko cu, an kan hnek len zong ah kan rak kan lungthin ah um taktak hnu ahcun eh a tlolh te kan tlolh lo nai sai. Kan tlolh bak lo. Kan nun nih a zulh bak. Pathian kha kan lungthin ah hmunhma la pa an um pa zin pan se lo ti. Kan kal ko lai e, kan kal ciahmah ko lai e. A rak um lo tuk cu a dang dakaw tam tuk hmunhma a lak cu. Mirum tlangval pa hi an hnu lei i a kong te an ṭial tikah hin mirum kan ti cu a chawva hi a lungthin a rak um tuk ve cu. Na chawva a zuar a ti bak a let bak cu. A lungthin vialte hmunhma a latu cu a chawva bak si ko. A chawva bak si ko. Rum a ṭha lo ka ti duhnak si lo mu. Kan lungthin hmunhma a lami Pathian a si ding a biapi tuk. Pathian a si ding biapi tuk. Cucu cu tu zan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Kan lungthin Pathian nih hmunhma a lak si cun Bawipa nih a kan duhpiakmi nunnak chungah khan kal kan hlang ve hrimhrim ko lai ti hi tuzan i van langhter ka duhmi cu a si. Hi Galati chung i a rami ka chimmi te khan ka van kal lai i a luatmi kan si cang timi te hi hika zawn hi Khrih nih a kan luatternak kong kan theih deuh lengmangmi cu sualnak chungin a kan luatter cang i kannih hi khamhnak pek cangmi kan si timi kha he tiah nan zapi kan zapi zong nih kan chim lengmangmi a si. Tuzan hi a dang deuh in chim ka duh. Zeitindah Khrih nih a kan luatter timi hi von von ruat ṭi hna usih ti ka duh i Minung nih kan ruah ning te pakhatnak ah kanmah le kanmah kan ruah ning te van chim ta ka duh. Kanmah le kanmah hi positive bak in kan i hmu. Positive timi cu a ṭha bak in aa hmumi kan si. Kanmah le kanmah hi minung mu. A ṭha bak in kan i hmu i a ṭha zong in kanmah hi kanmah le kanmah hi aa ruatmi kan si. A ṭha phun in aam kan i hmuh le cangka tein kan ruahnak zong kha a ṭha in kan ruah colh i kan tuahsernak zong kha a ṭha in mah le mah paohpaoh hi cu ti thinlung a ṭha te bantukin a ṭha lei kap in aa hmuh hmuh a hmangmi kan si ti hi al awk um bak lomi a si. Sihmanhsehlaw midang kan hei hmuhnak tu cu tlawmpal te a van dang deuh. Kan van i sik taktak kan fale an i sik taktak zongah kan fale kan sik hna bu khin kan fale midang fa an i vel le mei an i si. Kan fale kan sik bu hna khin anmah cung cu an si ko lai ti khi aa tel lamang. Midang he kan i sik tikah ka nu le ka pa nih an kan thlauh tikah hin ka nu le ka pa nih an an kan sik bu khin midang fa khi an hei thah deng lamang ve ko hna. Kanmah khi 30 hrawng kan pal khin midang fa cu 70 an pal. Midang kan hmuh dan cu khathin um cu. Kanmah kan hmuh dan tu cu khathen kanmah le kanmah kan hmuh dan cu khathan um. Cu bantuk i amah le amah aa hmumi hna kha amah le amah a ṭha tiah aa hmumi hna kha Jesuh Khrih nih bianabia a chimhmi hna te um. Luka thawngṭha dal 18 caang kua in caang 12 chungah a si. Amah anmah kha kan ṭha tiah aa ruatmi midang vialte kha zei ah a rel lomi hna sinah Jesuh Khrih nih hi tahchunhnak hi a chim. Mi pahnih cu biakinn ah thla cam awkah an hung kal. Pakhat cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Keimah le keimah ka ṭha tiah aa hmumi mu kanmah le kanmah cu a ṭha tiah kan hmu bak ko cu mu kha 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 bantuk hna sin i Jesuh nih a chimmi bia te a si. I Farasi pa a hong dir le ti a me hlei kha cawn ahcun Maw Pathian kei cu midang bantuk in hak a kaumi lih a chimmi nupa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh e ti. Khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong ka si lo caah kaan lawmh fawn e a ti. Zarkhat chungah vui hnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat ka pek tiah a ti. Anih i aa hmuh ning cu zeidah a si ti si ahcun midang bantukin hak kaumi ka si lo caah hak a kau lomi ka si ti ka si ko cu aa hmuh dan cu mu. Cun a pahnihnak ah lih a chimmi bantuk ka si lo ca tiah a timi cu kei cu lih ka chim lo ti khi si ko. Mi lih chim ka si lo ti kha aa hmuh dan si. Nupa sualnak a tuahmi ka si lo ti kha aa hmuh dan si. Cucun a von hmuh rihmi cu khi ngunkhuai khawltu pa bantuk tiah ngunkhuai khawltu hna cu a si lo ning in ngunkhuai lak i a tam deuh a tang i lak hmangmi khi an si, mihlen hmang khi an si. Amah bantuk mihlen hmang ka si lo caah ti zong khi a hei sawh duhmi a si. Amah le amah aa hmuh ning ahcun kei cu mi hakkau ka si lo, mi lihchim ka si lo, nupa sualnak tuahmi ka si lo, mihlen hmang ka si lo ti kha anih amah le aa hmuh ning te cu a si. Cu Farasi pa i aa hmuh ning bantuk te cun kanmah zong hi kanmah cungah cun khathan kan i hmu bak ve ko. Kan i hmu bak ve ko. Nu le va karlak zongah zong phanh u law a caan caan te ah bia kan i al sual a si si zongah ka palh ti kha a tlawm ngai cio. Anmah zong an hmaan a hmaan le a hmaan kan i ton ahcun ti ti awk ṭha ti lo. Anih zong a hmaan kei zong ka hmaan ve. A hmaan le a hmaan bia i ruat a har taktak. A hmaan le a palh timi khin kawl kan rem kho hnga cu ti ah tutan cu ka palh deuh ti bantuk. Silo tu cu a hmaan ve kei zong ka hmaan ve. A hmaan le a hmaan cu a ti ti awk ṭha lomi khin kan tla. Kanmah le kanmah kan hmuh dan cu Farasi pa aa hmuh ning te kha si ve ko. Positive bak in kan i hmu. A poinak cu kha bantukin positive in kanmah le kanmah a hmaan in kan i hmuh le cangka te khin tin kan chimmi zong khi a hmaan ah kan ruah colh i kan ruahnak zong hi a hmaan ah kan ruah colh i kan tuahsernak zong khi a ṭha kan ruah colh. Kha tiang kha a poi rih lo. Farasi pa bantukin anmah bantuk ka si lo ca timi lungthin te kha kha a ṭhami i hmuhnak nih khan kar hlei a hon kan lamhter le zin a hong cang ti si ahcun ka chimmi hi midang chimmi nakin a hmaan deuh timi a lut colh cang cu. Ka ruahmi hi midang ruahmi nakin a ṭha deuh timi hong ruat hong lut colh hai cang cu. Ka tuahmi hi midang tuahmi nak a ṭha deuh timi kha a lut colh cu. Mah te kha a poimi cu si. Mah le mah a ṭha i hmuhnak tiang kha a poi tuk deuh rih lo. Sihmanhsehlaw ka ruahnak hi midang ruahnak nak a ṭha deuh, ka tuahmi hi midang tuahnak a ṭha deuh, ka chimmi hi midang chimmi nak a ṭha deuh ti tiang midang he aa pawlkom kho lomi, midang he aa ṭeh ti lomi, aa remthiam lomi tiang i karhlei kan lamhmi khi mah khi a poi takmi cu a si. Kha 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 kanmah le kanmah a ṭha kan i hmuhnak in kan tuahsernak zong a dangnak in a ṭha deuh. Kan ruahnak zong a dangnak a ṭha deuh. Kan chimmi zong dangnak a ṭha deuh. Kan idea hrimhrim hi vei a ṭha deuh timi bak kha kan kalpi i kha lam kan zulh tikah cun zeidah cang cang ti si ahcun Khrihfabu chung zongah kha pawl kan tam ahcun khuakhan lairel a har bak. A hmaanmi lawng te aa ton cun kan thim kho ti lo cu. Kan ṭhen kho ti lo. Lo mei u. Langhter ka duhmi cu positive kanmah le kanmah a ṭha i a hmuhnak hi a ṭha tuk ko nain keimah hi kha bantuk a ṭhami kan i hmuhmi in kan chimmi hi midang chimmi nakin a ṭha deuh, midang ruahnak nakin a ṭha deuh, midang tuaktannak in a ṭha deuh ti tiang i kar hlei kan lamhmi te hi mi hi tuzan ah hin kha bantuk kan sin i Khrih nih thlen a duhmi te kan perspective kan khuaruah dan thlen luatter a kan duhmi hi tuzan nih chim ka duhmi cu a si. Midang kong ah cun Farasi pa a chimmi hi a si bak ko. Hak a kaumi, midang cu a hak a kaumi, midang cu lih a chimmi, midang cu sualnak a tuahmi bantuk, kha bantuk i negative deuh in hmuh kan hman tikah an ruahnak zong kha kanmah ruahnak a tluk in kan la kho ti lo. An chimmi zong kha kanmah chimmi bantukin thazaang kan i lak in kan cohlang kho ti lo. An tuahmi zong kha zei si ti si ahcun kanmah tuahmi bantukin a ṭha in chim le cohlan le thazaang pek kha um ti lo. Cucaah cun positive khi a ṭha in khuaruah dan le negative a ṭha lo i khuaruah dan timi hi mah hi hrimhrim hi zumtu kan nunnak ah dawntu bak a sim hi. Mah hi hi chung hin Khrih nih luatter bak hi kan hau. A ṭha lomi ruahnak Kha bantuk negative positive timi kan hmuh dan hrimhrim chung hin luat bak kan hauhnak te langhter ka duhmi a si. PowerPoint in kahpiak ding te vai ka rak in kuat ciami te hna email khan ummi a van si thiam te hnga ma nan van ka bawmh te hnga i kha tikah kanmah nih kan tuahmi cu a ṭha taktak in kan ruah kan hmuh i midang nih an tuahmi cu kanmah tluk ṭhan kan ruah khawh lo tikah cun i conglawmhnak zong kha a tlawm cang. I conglawmh nemnam cu ah keimah nakin a ṭha deuh in a tuah si siah cun TB bantuk khi lung lung na chuahnak ti hna a lut chin chap cu khi khan nih khan dakaw Khrihfabu zong kan ṭhanter lo, zumtu zong kan ṭhanter bak lo khi. Kanmah nih kan tuahmi cu kan chim cio citcet ahcun ah a ti ti awk ṭha lo kan chim cio. Sihmanhsehlaw kanmah bantuk tein a tuahmi hna ca van chim caan a phak hin cun kan kaan pakhat hnih te cu kan hon ti tak nain kan lungthin ah zeidik a tang cu lo mei u. Cu caan langhter ka duhmi cu positive timi khi a ṭhan hmuhnak kanmah le kan hmuhnak le midang deuh cu a ṭha lo deuh hmuhnak mi negative timi kha chung hrimhrim khan kan luat a hauhnak te hi tu caan ah langhter ka duhmi si. Kha chung khan luat hrimhrim kan hau. Cucu kan luat lo a si sia cun a si thiam bak lo. Kan dam kho taktak lai lo i kan i thleng kho taktak lai lo ti hi a fiangmi a si. Zeitin in dah cuti si ahcun kan i thlen ning dan a si lai ti tete kha pakhat hnu pakhat in ka van langhter lai i a pakhatnak tiah positive midang i negative bantuk i kan hmuhmi hna khin positive hmuh ning ah khan kan thlen a hau i kanmah tu kha positive in a ṭhan kan hmuhnak kha negative in i hmuh a hauh caan tete khum ve cu. Tahchunhnak ah a pahnihnak te a vong ummi pa hika hin ngunkhuai khawltu pa kha ti. Ngunkhuai khawltu pa cu anih cu zeitindah a si ti si ahcun hika a chimmi te hi Bawipa van lei van lei hmanh a zoh ngam lo cu nih cu mu. Vawlei bak kha zoh i zeitindah ti ti si ahcun kei misual hi zeitindah ti ka ngaithiam ko a ti cu. Amah le amah kha dakaw anih cu aa hmuh ning te kha kei misual pa hi ka ngaithiam ko tiah dakaw anih cu amah le aa hmuh cu. Tanglei te a zoh i dakaw cuti te cun a um cu. Cucu tuzaan ah hin langhter ka duhmi cu a si. Kanmah le kanmah kha a ṭha lei kam in a hmuh si lo, kanmah le kanmah tu kha kha bantukin kan dernak te kan i hmuh thiam a si si ahcun Bawipa nih kha bantuk kha dakaw a thlen khawhmi hna cu an si cu. Zoh u law, hi Farasi pa hi a umtu ning dan kan ti kan te hna kan van hmuh le a donghnak i a thlacamnak kan theihpiakmi a theihpiakmi ah hin ngunkhuai khawltu pa kha pei a thlacamnak a theihpiak ko cu. Farasi pa thlacamnak theihpiak ṭung lo. A biapi ngaingai kanmah le kanmah kan i hmuh ning kan thlen bak ding a biapitnak te kha van langhter ta ka duhmi a si i cuka zeitindah kan thlen lai? Kanmah le kanmah kan i hmuh dan hi thlen ding pakhatnak cu kei cu midang bantukin hak a kaumi kan timi zawn te khi hika zawn tein kei cu kei cu a timi paohpaoh kha zeitindah kan van thlen ding a si ti cun midang cu keimah bantukin hak a kaumi an si lo, midang cu keimah bantukin lih a chimmi an si lo, midang cu keimah bantukin nupa sualnak a tuahmi an si lo ti bantukin midang tu kha an si lo timi na hmuh a si si ahcun na chimmi le na ruahnak le na nunnak kha nangmah kha a ṭha deuh na hmu ti lai lo. Cu nih cun zeidah an hruai lai, zeidah a ka hruai lai? Toidornak a ka hruai ko lai. Toidor nun ah a ka hruai cang ko lai. Zei ruangah kan ti si ahcun kei cu midang midang cu keimah bantukin hahkaumi an si lo, midang cu keimah bantuk lih a chimmi an si lo, midang cu keimah bantukin nupa sualnak a tuahmi an si lo, midang cu ngunkhuai khawlpa bantuk zong an si lo tiah midang tu kha positive in a ṭha lei in kan hmuh hna a si si ahcun midang ruahnak le midang chimmi le midang thil tuahmi kha na conglawmhpi ve lai. Khanih khan damnak taktak cu a kan pek lai. Kan Khrihfabu dam lawng si loin kanmah hrimhrim cu nih cun tangdornak ah tangdor nun a kan pek colh ko lai cu. Tutan i Bible conference cu tam deuh Khrih Khrihfa nun ka chim ko hi. Khrih nun timi ka chim ko hi. Cu nih cun tangdor nun a kan pek hrimhrim lai. Midang nak a ṭha deuh lo kan i hmuh paoh cu tangdor lo cu a ngah ti lo cu. Si lo mei aw. E a si ko. Kha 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 tuzaan i kan ruahnak kan sining thlen khawhnak hnga ding caah midang tu kha a ṭhan van hmuhnak te hi van langhter tak le van chim ka duh ko. Cu lawng a si rih lo. Luka i 18 33 i ngunkhuai khawltu pa nih a timi te ah a ṭha tuk ka timi cu Maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Van lei hmanh zoh ngam lo tein Maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Cun lam hlatpi khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin lam nai hmanh in a kal ngam lo eh nih cu lam hlat te khin a au i a sining fiang tein aa hmuh tikah a thlacam zong hi aa tangdor tuk cu lo mei u a thlacam zong anih cu aa tangdor tuk cu kannih cu hika zawn tiah kanmah kha vei Pathian aa bochan deuh phungsan kan i hmuh tikah khan cun cuticun kannih hi midang sining hmuhpiak thiam deuh lo khin kan biachim kan holhrel siseh midang tuahmi zong lawmhpi dingah kan chambau tawnnak te kha langhter ka duhmi cu a si. Cun kha bantuk i lungput thlennak ding caah a biapi rihmi pakhat te cu Filipi ngan pahnih a hme pathum ah kan hmuh. Zeitindah ti ti si ahcun thlen khawhnak ding caah a biapimi ah pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak nan lakah umter hlah u law ti. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti. Midang nakin ka ṭha deuh tikah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti si ko. Kha zawn te kha a ṭha tiin hihi pawl hi midang nakin a ṭha deuh in kan i hmuh lo a si ahcun kan nun cu aa thleng thiahmah ko lai. Kha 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 Khrih nih a kan duhpiakmi Khrih lungput timi cu si. Cu lo kanmah le kanmah kha a ṭha deuh in kan i hmuh chung paoh zeitik hmanh ah i thlen khawh a si lo. Thlen khawh a si lo. Vawlei cung i a ṭhangcho lo bikmi an timi cu amah le amah i a thiam i aa hmumi paoh hi an ṭhangcho bak lo ti si. Siangkai zong ah khin amah le amah a thiam nawn aa hmumi cu ṭhancho hau tuk cang. A thiam nawn tiah an van kan ti chin chap i kan thiam lomi pi a thiam rua tiah i ruah cun a ṭhan a hau cang ni hi. Kan ṭhang kho ti lo ma khi khi kan ṭhang kho ti lo. Kanmah kha a chambau i kan i hmuh i ṭhan hau in thlen hau in kan i hmuh paoh cun khan nih khan kaw zumtu kan nun cu a sersiam cu khan nih khan a kan ṭhanter cu. Cucu tuzan langhter ka duhmi a si i toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u ti. Hna a kan hnawhtu bik cu kan nunnak ah a kan buaitertu bik le hna a kan hnawh bikmi cu zei a si ti si ahcun midang nakin ka ṭha deuh ti bak a si ko. Midang nakin ka chimmi ṭha deuh. Midang nakin ka ruahnak ṭha deuh. Midang nakin ka tuahnak ka tuahmi ṭha deuh. Maka kanmah kan i hmu kan chungkhar deuh zong kan hmu deuh hoi hna. Khati khan chungkhar in tlawmpal aa naih deuhmi kha ṭha deuh kan i hmu. Khati khan kan kal kan kal tikah cun Khrih nih a kan duhpiakmi nunnak lei ah khan kan ṭhang kho hrimhrim lo. Kan ṭhang kho lo, kan ṭhan a nual tuk ti te hi langhter ka duhmi cu a si. Khrih lungput kan timi cu midang nakin ka ṭha deuh ti i hmuh si loin midang nakin kei hi mi ṭha lo deuh pei ka si ko cu, midang nak mi hakkau deuh vei ka si ko, a derthawm deuhmi ka si ko ti hi kanmah te kan i hmuhnak nih Khrih nun chungah a kan hruai lai i a kan ṭhanter lai ti kha tuzaan i van langhter ka duhmi cu a si. Ruahnak ṭha kan timi hna positive thought mu positive thinking timi a ṭhatnak tete kha tlawmpal te ka van lak rih lai i a lang kho pah ko ti ka lawm tuk. Khika khan a pakhatnak te khi zoh u silaw a ṭhami ruahnak cu ti nunnak ah a ṭhami thil a chuak lai tiah aa ruahchanmi lungthin lungput le ruahnak kha a chim duhmi si ee ti. Ruahnak ṭha ngeimi hmuhning ṭha a ngeimi cu a ṭhami thil a chuak ko lai tiah i ruahchan, a ṭhami thil a chuak ko lai tiah kan lungthin zong kha a ṭhami lungthin ngeih, lungput ngeih, ruahchannak kha hika zawn te a chim duhmi cu si ee ti. A pahnihnak a timi cu a harmi thil sining hmanh ah ruahchannak le ṭhatnak a chuahter khomi ruahnak ṭhanchoter kha positive thinking a ṭhami khuaruahdan cu a si. A pathumnak, a ṭhami ruahnak nih harnak zei rel loin um a si lo. Zeizong vialte a tling bantukin umter zong khi a si hlei lo. Cu nakin nunnak ah a cangmi thil kha a ṭha lei kap in ruah i in khawhnak lungput ngeih kha a si ee. Cucaah cun positive thinking timi a ṭhan hmuhnak hi minung cung i kan hei hmuh lawng si loin thil an tuahmi tete cung zongah khan a ṭha hmuh piaknak hin thazaang a kan pek cu. Nan tuahmi kan tuahmi pakhat pahnih te a ṭha i hmuh piak min hin thazaang a kan pek tuk. Voi zong hi thawngṭha chimmi hi nan kan bawmh khawhnak lam um. Zeidah si tiah thawngṭha chimtu nan kan tha nan kan derternak chim na mu nan kan derternak ti hi mi ka chim hmanh lai. Mah cun thazaang nan kan peknak zong ka chim hmanh lai. Kan tha nan kan derter tukmi te zeidah si ti sian keimah zong ka theih lengmang mi. Eh, tutan cu kan siapa sia chan cu a chim tawn mi kha a chim hoi ko lai. A nolh hoi ko lai. An ka ti bak cun ka tha chiat ning hi ti. Zei ngai chim lai lo. Zei ngai chim lai lo tin an ka bawh cu. Zei ngai a chim lai lo. Ma kha si hoi ko lai nan ti ah khan cun ah kan tha a chiat khawh ning hi. Kan sia bik cu ma kha si hoi ko lai nan ti cun ma kha chim hoi ko lai nan ti a tha chia ngai ve ko lai. Mi khi khi kan tha chiatnak bak si. Kan tha um tuk mi te zeidah um ti si ahcun kan chimmi pakhat pahnih te a ṭhami pakhat pahnih te khi ti ah tutan hi kan senior nih a chimmi cu mah te kha cu kan lungthin ah a lut tuk tiah nan chimmi khi mah nih khan thazaang a kan pek ding cu zan kudei chim zong kan ngamh cang khin cu kan tha um tuk. Mah cucun khati kan chimmi pakhat pahnih a ṭhami te khi midang sinah khin hei kan chimpiak chin hmanh u. Khan hna nih khan thazaang an rak lak ve khati ti bak hin dakaw thawngṭha chimmi zong hi bawmh khawh kan rak si ve cu. Cu si lo i minung pakhat sinah zei reu a chim hoi lai lo na ti ci te cun minung pakhat kan nawi hrawh cu. A dang a hoi chin chin ve a chim chin a hnu ah cun kan dil bak khan zei reu chim lai lo tin kan ti nu cu biapi pa chim zongah a lut ti lo cu ka hin zei huaha lo a cang cang cu thamai dil kam khi kan hau ve cu. Ah tha tuk a caan caan ahcun a si a si tiang kan ti pah u bak tha tho chin tha tho chin minung timi cu kan tuahmi pakhat pahnih te i lawmhpinak nih hin tha bak a pek tu a ṭha chungkhar zongah si ko. Ah kan nu hin a ti na men bak lo te hmanh zeitluk i meh a kiaumi ut til tial te si na men bak lo ti cun te aa lawm ve ko cu. Aa lawm hai ve ko. Kan nu nih rawl chuan mi hi a thaw ka ti dih ko e. Vai a va thaw ma thaw lo dik a thaw ka ti aa lawmh ning hi. Keimah zong thawngṭha ka chimmi paoh hi nihin ni chimmi ka cu mi thin hun ter lai a ka ti cun motor cungah sik deng ko cang. Nihin ka cu mi thin mi thin hun tar bak lai ka ti ko e a si bak na si lo ti kan cun tha a chiat khawh nih hmaizarh chim lai zong khi ti lung a deng. Sihmanhsehlaw ah tu ni na chim cu midang cu chim hlah keimah hmanh nih thazaang ka lak ti ahcun ah Bible rel hna ka fuam chin ning hi ka timh ning mak kha tu zan i langhter ka duhmi cu si. Zei si ti ahcun midang cung i positive midang nakin ka ṭha deuh ti kan i hmuh lo midang tu kha kanmah nakin a ṭha deuh kan hmuh hna cun an tuahsermi tete kha hmuh thiam cohlan piak thiam kha na thiam cang lai. Khan nih khan thazaang a pek tuk lai. Khrihfabu zong kha bantuk pei a ṭhanter cu chungkhar zong a ṭhanter cu kha bantuk i i dirkamh le vai kan tuah khawhmi pakhat pahnih te i thazaang i pek thiam kha a biapitnak te kha van langhter ka duhmi si. Cucucu lungput ṭha hmuhning ṭha nih a chuahpimi an si. Hmuhning ṭha nih a chuahpimi a si. Hmuhning ṭha na ngeih hnu cun thil hme tete an tuahmi zong na hmuhpiak khawh thluahmah cang ko hna lai. Sihmanhsehlaw positive thinking timi hmuhning ṭha lo si ahcun thil ngan pipi an timi hmanh ka ti lo mei a si hoi ko lai. Ka zum cia ti lo eh an ti ning te a si ko. Ah thatchiatnak la hna khi i phih i phih bak khi um lawlaw hau phun khin ka kan comment te hna a si cu. Salamei thapeknak Facebook zong ah si ko thil pakhat pahnih an tin an van ti ah khin a ṭhami van ti kha cu an tlawm ngai a ṭhami kong van chim kha cu a ṭha tuk ti leng kha an peh huam bak lo. Sihmanhsehlaw eh a si deuh lo ti ahcun ti an kan comment hmanh rel cawk si lo kau phone nih a tlum lo ṭhial hau ṭhial a cung ah thawn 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 khi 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 a kan hrawktu a si kan hrawktu si a si kho lomi kan ruahnak thlen ding a si luatter cangmi si kha chung han luatter cangmi kan si ti hi tu zan van langhter ka duhmi si hi a ṭhami ruahnak a biapi mi hna timi a tangte ka van ṭial rihmi ah khin va zoh law pakhatnak cu zei a si ti si optimism an ti hi thil ṭha a chuak lai i harnak hna cu tei khawh an si ko lai timi hmuhning bak kha a si. Thil ṭha chuak ko lai. Hi a harmi hna pawl hi kan tei khawh hrimhrim ko lai timi hmuhning kha a si. Chalan tete minung kan ton peng ko cu vawlei si ca a um peng ko lai mi pawl hi. Sihmanhsehlaw kha cung ah khan ko tei khawhnak lam um ko, lonh khawhnak lam um ko timi thil ṭha a chuak dingmi hmuh thiamnak te kha a chim duhmi cu a si. A pahnihnak ah lunglawmhnak na ngeihmi thil kha sunsak i na nunnak ah a ṭhami thil kha biapi ah chiah. Mi hi positive thinking nih a chuahpimi bak si. Kan ngeihmi kha kan sunsak cang. Cun kan nunnak hi kan tonmi thil ṭha tete kha biapi ah kan chiah thiam. Mah kha a ṭha i khuaruahnak khuahmuhnak nih a chuahpimi an si. Ngeihmi lungtlin lo le sunsak lo ahcun vawlei cu zeitik hmanh ah a tling kho hlei lo hi. A tling kho hlei lo. A ṭhami ṭha chin lengmang duh an si. Thonghra ngeimi nih thongkul ngeih kan duh. Thongkul ngeimi thong 30 ngeih duh chin lo ting khat ngeimi nih ting hnih ngeih an duh. Ei an manh chin lo ka ti zungzal khan si ko. Ka ti zungzal khan si ko. Kan ngeihmi thil te sunsak i sunglawi tein a ṭha taktak in hmuh i i lawmhnak kha a ṭhami ruahnak nih a chuahpikmi cu a si. A pathumnak tuar khawhnak. Rak tonmi chungin hlawhtlin lonak kha cawnnak le ṭhanchonak caanṭha a hmuh. Positive thinking kan timi cu makha si. Zei si ti si ahcun vawlei a si caah a zungzal kan hlawhtling kho lo cu. Kan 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 tlolh sualmi thil tam tuk, kan ruah ning loin thil a chuak sualmi thil tampi um ko. Kha hna pawl kha chalan ah kan caah hi hna pawl hi ka caah thil ṭha a ka cawnpiaktu an si ko timi tuar khawhnak in ti kha bantuk tu kha kan ṭhannak ding caah cawn dingah a hmu thiammi hmuh thiamnak kha positive thinking nih a chuahpimi te cu a si. Cun a palinak mah le mah thazaang peknak a chuakmi thil cungah lungrawk le lungdal um loin nun uk khawhnak kan cei ngai cang ah hi thil he cu a poi tuk aw kan timi khin khi zawn ah khin lungrawk cikcek i va um khi si loin khi ka zawn ah khin tuar khawhnak tei khawhnak lungthin mah le mah thazaang i pek khawhnak te khi positive thinking a rami si a ṭhami hmuh ning in a rami a sinak te kha van langhter ka duhmi a si. A panganak ah a ṭhami lungthin peknak buainak chungah um loin a phichuak tu ah lungthin a pek. Caan tampi cu kan lungthin a kan rihter tuk bikmi zeidah a si ti si ahcun buaibainak cungah khan dakaw kan lungthin kan chiah cu a harmi cungah kan lungthin kan chiah tikah kan stress dih. A phi chuak ah khin khi a phi a hei chuak te ding mi cungah khin lungthin kan chiah sin kha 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 kan nun a zaang cu. Mah kha kha a ṭhami hmuh thiamnak timi cu si. Ka fapa tu hi keyboard keimah i ka ngaihchih bikmi cu si ti si ahcun ka thiam lomi lakah a poi bik te ka rak ruah pahmi cun music tum hi an si. Music tum ki tum cu tlawmpal ka thiam pa music tum ka thiam lo. Zei ruang te music tum hi tlawmpal te thiam chap ning law ka rianṭuannak ah hin a ka bawm deuh lai a ka bawm ngai lai tiah ka ruahmi um. Ti ti dak pe thak ko ma sang fa te thlang le ta te ka lawm ba. Atu hi ka fapa ka kaiter le a siamah nu he an i cawnpiak i zarh nga an kai i a philh chom ve a tum lei kham phan kho rih lo mah hi zei si mah hi si an hal zungzal ko he a nu kha ziah man hi atu tiang te vui li vui nga vui ruk pi an kai ah hin mah hi zei da si mah hi zei da si ti an ti zungzal ko a thangcho lo maw tap khat te zong maw an tum kho rih lo tiah ka ti a nu nih khan ah atu ti ahcun atu cu an thiam khawh lai i a thiam lomi pawl kha pei a chim a chimh cu tiah ai ka ti I kha i amah i a challenge cung bak i ka zoh a si sia cun ka tha dal ngai. Sihmanhsehlaw zeitindah ka perspective ka thlen ti si ahcun a thiam te tik i biakinn chung i tung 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 ti a tum te tikah cun ti min a ka lawmhter ṭhan cu tu khi a ti te tikah a phichuak khin a ṭha te dingmi hoi ruahnak nih khin dakaw kha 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 lungthin zong a damter, lungthin zong a nuamhter le lungthin zong thazaang a pek i ti kha nih khan kan ton cuahmah mi pawl kha tei khawhnak a kan pek. Kan ton cuahmah mi pawl kha tei khawhnak a kan pek. Mah kha kha langhter ka duhmi cu si, a ṭhami lungthin a kan pek bak. Kha a ṭha lei ruahnak nih kha vialte kha a kan bawmh. Cu pawl cu si zong um lo cu, cawknak um lo cu, kan ruahnak bak khan si ko, kan ruahnak thlen bak khan si ko ti hi langhter ka duhmi a si. A ṭhami ruahnak nih a chuahpimi hna cu zeidah a si ti si ahcun lungthin le pumsa ngandamnak a ṭhanchoter, lungretheihnak a zorter, tual khawhnak le tei khawhnak thiamnak a kauhter, midang he pehtlaihnak, zatlang pehtlaihnak a ṭhanchoter. Kan ruahnak hrimhrim hi midang tu kha a ṭha lo a der in hmuh si lo in ti, midang tu kha a ṭha in hmu hmanh. Midang sinin thazaang na ca an si dih lai. Cawn ding lawng te an si lai. Na nun cu aa thleng thluah, na ṭhang thluahmah ko lai. Midang kha cawngtu ding na saza bantuk ah an si dih lai. An sinin an chimmi bia kha na caah thazaang laknak ah khati khan na hman lai i kan ruahnak hrimhrim khi midang tu kha negative in hmuh si loin midang tu kha positive hmuh i kanmah le kanmah tu kha midang ka tluk lo tiah mi chambau ka si ti te khan kha bantukin zumtu kan nunnak kar kan hlannak nih hin ṭhannak taktak, thlennak taktak ah lam a kan hruai kho ti hi tu zan ah nan sinah langhter le chim ka duhmi cu a si. Khrih nih kei cu a ṭha lomi lungput le a ṭha lomi ruahnak le a ṭha lomi hmuhning in luatter cangmi ka si ti hi atu lutu te ruat. Na ruah lengmang cu na lungthin ah a caam lai. Cu na lungthin ah a caam cang hnu cun na nun ah a lang bak ko lai. Luatter cangmi kan si. Hihi sualnak chungin luatter cangmi kan sinak lawng si lo. Kha bantuk i a ṭha deuh loin midang hmuhnak zong in luatter cangmi bak kan si. Mah ti hi tuzan ah langhter le chim ka duhmi cu si. Cu nih cun lungthin damnak, pumsa damnak an pek hrimhrim ve lai. Na lungretheihnak a zorter lai, tual khawhnak, tei khawhnak thiamnak a karhter lai, midang he nan i pehtlaihnak a ṭha lai. Cu lawng si loin na nun hrimhrim ah thlennak tampi na hmuh ve ko lai. Na nun ah thlennak, ṭhannak tampi na hmuh ve ko lai ti hi tuzan ah thazaang pek, Pathian bia thazaang pek a kan duhmi cu a si. A ṭha lomi lungput a ṭhat lonak le a ṭha lomi hmuhning a ṭhat lonak tlawmpal te ka van chim ta rih hmanh lai. Ka zawn tiah kan hmuh khawhmi cu a ṭha lomi ruahnak cu zeidah si ti si ahcun thil sining, hmuhtonnak asiloah mah le mah sining pakhatkhat kha ruahchannak a ngei lomi asiloah a ṭha lomi lungthin in fianternak kha a si. Negative timi cu zeidah si ti si ahcun a lung a dongmi, ruahchannak a um lomi bantuk i khuaruah dan khi si. Ruahchannak um lo bantuk i khuahmuh dan khi a si. A ṭha lo bikmi a chuak khomi thil ah lungthin a pek. Mah le mah soiselnak asiloah a phichuak si loin buaibainak kong tu kha a hei ruah. Anih negative thought kan timi cu a si ti si ahcun a ṭha lomi thil ah a lungthin a pek. Palhnak cungah khan a lungthin a chiah. Tlamtlin lonak chungah khan a lungthin a chiah. Midang ṭhatnak kha a hmuh a hmu kho lo. Kha pawl kha a ṭha lomi ruahnak le lungput le hmuh ning kan timi cu si. A pathumnak te cu a si cun a ṭha lomi ruahnak cu ṭihphannak, mah le mah lunghrinnak le hlanlio hmuhtonmi asiloah lenglei lungretheihnak in a chuak kho i a ṭha lomi ruahnak nih a fekmi lam le in lungthin le ziaza kha a then khawh. Kha bantuk i a der lei na hmuh paohpaoh le a buaibainak ah khan na lung na chiah chung paohpaoh cu kha chung khan na nung kha thinphannak in na kal thluahmah ko lai. Na del chin, na del chin, na del chin lai ma khi. Mah khi a chim duhmi a si. Kan nun le kan nun can ziaza a hrawh dih. A va hrawh dih cikcek mi khi khi. Cu lungput ṭhalo kan timi le ruahnak ṭhalo kan timi le hmuhning ṭhalo kan timi khi a hmasa bik a hrawk a hrawhmi cu midang si lo nangmah bak an hrawh cumi khi keimah bak a rak ka hrawh cu ma kha. Cucaah cun khakha Pathian bian Khrih nih hi chung hin luatter cangmi ka si ti hi tuzaan i kan i ṭinpi ding cu si. Pathian nih hi chung hin a ka luatter cang, a ka luatter cangmi a ka si, a ka luatter cangmi ka si ti bak kha atu le tu te ruat. Na lungthin chungah na ruah lengmang si cun a tang ve lai i na nun khan nih khan an hruai ve hrimhrim lai. A ṭha lomi ruahnak i tahchunhnak pawl cu a si ti si ahcun mah le mah zong kha ka ṭha bal lai lo, ka ṭha kho bal lai lo, an ṭha kho bal lai lo, an ṭha bal lai lo, an ning te an si ko lai, an, an i thleng bal lai lo timi ruh hmuhnak khi negative hmuhnak, a ṭha lomi hmuhnak si. A pahnihnak zeizong vialte hi a palh dih bantukin hmuh, an palh dih bantukin hmuh. Midang paohpaoh kha an tuahmi kha a palh a si bal lai lo te a palh in hmuh dih hmuh dih a si thiam lo khin midang tuahmi paohpaoh khi a ṭha hmu kho ti lo. Ahohmanh nih an ka duh lai lo tiah mah le mah zong khi i zoh i midang zong khi ahohmanh nih an duh hna lai lo ti hei hmuh colh mu. Cun a palinak hi thil hi ka tuah kho lai lo a hau tuk ti an hi khi thil khi an tuah kho lai lo a hau tuk tiah a pit lei rorung khin khua a ruat ko cu. A pit lei rom khua a ruah tikah cu zeidah cang cang ti a nun ah del chin lengmang del chin lengmang si. America bantuk i rian tamnak le caan ngeih lo le bil tamnak cun khi bantuk ruahnak he a ṭhangmi hrim cu lungdong i zeidah voi te khi lungdong i inn cung in zuannak cu inn cung in zuannak si. A ṭha lomi lungput hi cu Khrih nih a ka luatter cangmi ka si ti bak hi chiah bak ding si ko. Luat kei cu ka luat cang, ka luat cang, ka luat cang. Hi chungin Bawipa nih a ka luatter cangmi ka si. Khrih nih a ka luatter cangmi a si timi bak hi tuni ah hin kan i ṭinpi ding tu zan kan i ṭinpi ding te langhter le chim ka duhmi cu si. Hi bantuk ruahnak kan neih sual a si si ahcun zeidah cang ti lungretheihnak le lungdonghnak lawng te a si ko. A zei na hmuh paoh ah pakhat ta na zoh lai, khat lei na hei zoh lai, na lungdong lai, hika lei na zoh lai. Innchung khar le ti a lung a dong tukmi khi Khrihfabu an hei zoh zong khin an lung dong an ti cu khi. Ma cun amah le amah a lung dong tukmi khi midang a hmuhnak zongah an lung hei dong chih an ti cu. A ṭhangcho cuahmah mi zong khin an lung a hei dong chih dih cu. Lungdongh timi lawng te khin a lan thei thiam ma. Khat le cang kan a bu chung i kan umnak a lungdongh lawng kha si rih loin kan ram tiang zong kan lung hoi dong hoi cu. Lungdongh lawng te khin a lai i zaangfak zong khi kan si. Cucaah cun kha bantuk i a ṭha lomi vei hmuhning bak hin Khrih nih a kan luatter cang timi bak hi tuzan ah kan lung chungah chia bak hna usih. Kan thluak chungah chia bak hna usih. Hi chung hin luat hna usih ti hi lakter ka duhmi cu a si. Cuti si ahcun cu bantukin luat khawhnak hnga ding caah zei bantuk solution zeitin in dah lam kan kawl lai kan ti si ahcun Khrih nih a ka luatter cang ti kha ka chim cang. Galati ngan panga a hme pakhat ah a luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang ti. Cucaah fek tein dil u si law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u sih. Hika zawn te timi cu a luatmi kan si cang. Ruahnak negative timi a der lei kap a hmaan a si lo deuh le kap ruah ning in luatter cangmi ka si. Kha khan ka tla ṭhan ti bak lai lo ti kha fek tein kei cu positive thil hmuh ning ah a ṭhami thil hmuh ning ah kei cu ka dir lai ti bak hi kan thazaang kan na lak ding a si ding kha tulan langhter ka duhmi a si. Kha bantuk i a ṭhami hmuhnak kan ngeih a si si ahcun kan lungthin le kan pumsa zong a dam lai. Kan lungretheihnak zong a zor lai. Kan tuar khawhnak, kan thil tuar khawhnak zong khi a ṭhang lai. A harmi nih vawlei a si caah a kan den pah lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭhami lungput le a ṭhami perspective timi mu na ngeih ahcun na tuar khawhnak a ṭhang lai, na tei khawhnak a ṭhang lai ti te hi langhter ka duhmi si. A pathumnak, midang he nan pehtlaihnak a ṭhatter lai. Midang kha miṭha na hmuh hna si cun nan i pehtlaihnak ṭha colh ko lai. Mah kha zong kha langhter ka duhmi si i cucaah kei hi Khrih nih a ṭha lomi hmuhning chungin luatter cangmi ka si. A ṭha lomi ruahnak chungin luatter cangmi ka si. A ṭha lomi thil ti. tinak chungin luatter cangmi ka si ti hi kan thluak chung bak ah chia hna usih law ruat hna usih law kan lungthin ah a caam lai i cu kan lungthin ah a caammi nih cun kan nun a hruai ko lai. Cucaah cun tuzan kan theihmi thawngṭha bia hi langhter ka duhmi cu mirum tlangval pa bantukin ti kan theih tikah kan nun ah kan lak lo cu thlennak taktak ah a kan hruai kho lai lo. Farasi pa bantukin Nikodima bantukin ti hika zawn ti ah a theih tiang lawng kan theih i sihmanhsehlaw kan nunnak ah a si bak ti cohlannak kan neih lo si ahcun kan lungthin tak in kan cohlan lo cun kan nun ah a kan hruai kho bak lai lo. Cucaah cun kan lungthin tak bakin Khrih nih luatter cangmi ka si ti hi kei hi Khrih thawng ka luat cang. Cu ka luatmi cu a si deuh lo i khua tuaktannak, a si deuh lo khua hmuhnak, a der lei a ṭha lo ding hmuhnak chungin Bawipa nih a ka luatter cang caah ka lawm, hallelujah tiah au hna usih. Khan nih khan damnak, ṭhawnnak a kan petu a si hrimhrim lai i Khrih nih a kan duhpiakmi nunnak chungah a ṭhangmi kan si hrimhrim lai ti hi tuzaan i thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi a si. Kan theihmi thawngṭha bia kan zapi caah a ṭhami um si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.